Вай замангахь дукхах болуш болу бусалба нах, бусалба вежарий, йижарий цхьаьна кхеттачу хенахь, дукхах болчеран къамел дуьненан къамел хуьлу. Дуьненан къамел, дуьненан синкъерам хуьлу. И дуьненан синкъерам церан къамел юкъахь дукхах долуш долу къамел гӀийбат хуьлу, нехан сакхталлаш хийцар хуьлу, нехан хӀуманаш дийцар хуьлу, тӀех шен барамел совделла забарш хуьлу. АллахӀ Дела хьехавар, АллахӀ Дела хьехавархьама вовшахкхеташ нах кӀезиг хуьлу вай. Цу хьокъехь вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай Дела хьехаваре сутара деш, вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа а тоба ма яц хьуна, шаьш охьахевшинчу мажлисера АллахӀ Делица хьехош уьш хьалагӀиттинехь, шаьш елла, къеелла хила йолуш йолу виран жижиг диъ гӀиттина санна бен уьш гӀуьттур ма бац хьуна, Делица хьехош хьалагӀиттарна, кхана долчу къематдийнахь дохко бер ма бу уьш аьлла кхунна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела АллахӀ Дела хьехавар.